Abanywanyi banyu b'umugambwe ADR mvuga kuri hirya no hino bashoboye gutotezwa nabo basanzwe batavuga rumwe. Akabazo nari mfise rero, mbega ko habaye ugutotezwa, nta kwihora kuba kwarabaye hagati y'abanywanyi banyu bene be n'uyo wundi mugambwe? Hama ikigira kabiri, ndabona yuko mu mugambwe ADR imvuga kuri mufise urwaruka rwinshi, tukaba tuzi yuko kenshi urwaruka kenshi nibwo rukunze kuba ibikoresho by'imigambwe, na cyane cyane mu gutoteza abatavuga rumwe. Mbega urwaruka rwanyu muba mwararuhaye inyigisho zigenga akarangamutima k'umugambwe wanyu, kugira ngo habaye ugutotezanya hagati y'umugambwe ADR niyo yindi migambwe, kugira ngo ntihazobe ukwihorana? Ikibazo cyari cyo. Nariko mbaza nti mu gihe mubona mutotezwa kugeza n'aho mukubitwa, hari igihe muba mwarabiganiriye na bagenzi banyu barongoye uwo mugambwe, kumbure mushirako amakosa kugira ngo mwumve naho aho bahagaze, kugira ngo kumbure ntitwibaze yuko ari abanywanyi bamwe urazi hari bafise umwete mwinshi, canke ari twumve yuko ari ibintu vyaba vyarateguwe? Ko abanywanyi banyu batotejwe, hano batswe amakarita y'itora, rero mu gihe mukamwasabye mu CENI, mu CNDH, ko bofasha mu gikorwa cyo gukora n'intwaro, ko bofasha kugira ayo makarita asubizwe, rero mukabitoba mukamutekanye. Mu gihe kuri uyu wa mbere, igenekerezo rya 2 ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025, ariho harangira ukwiyamamaza kw'imigambwe mu guhiganirwa ibibanza ku bashingamateka n'abahanuzi b'amakomine, umugambwe ADR imvuga kuri watunganije ikiganiro ku banditsi n'abamenyeshamakuru muri Hotel Source du Nil iri hano mu gisagara cya Bujumbura. Umunyamabanga mukuru w'uwo mugambwe ku rwego rw'igihugu, Laurent Nsengiyumva, yagarutse kuri bimwe mu byaranze ibikorwa byabo byo kwiyamamaza, aho yashimiye abo bose bagize ibishoboka ibikorwa bigenda neza, bo naho hari abanywanyi babo bagiye baraburabuzwa mu bikorwa vyo kwiyamamaza, eka n'abandi banywanyi babo bamwe ngo barakubaguwe n'abajeje intwaro, abandi barakubitwa, ngo bongera baratega ubwoba na bamwe mu rwaruka rw'umugambi uri ku butegetsi, eka mbere ngo na bamwe bamwe barinjijwe amabohero atandukanye. Akarorero yatanze ni ak'abanywanyi babiri b'uwo mugambwe bo muri komine Bubanza bafashwe, barakubitwa, bongera ngo bakwa amakarata yabo y'itora be n'akarangamuntu zabo, abandi nabo ngo ntibaronswa amakarata y'itora. Laurent Nsengiyumva agasaba CENI be na CNDH gusaba ababijejwe kugira abarundi bose boba baratswe amakarata y'itora bakayasubizwa, kuko igenekerezo rya 5 ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025 abarundi bose bazosidukana n'iyonka kwitorera indongozi bizeye. Umugambwe ADR ugasaba kandi abaserukira amashengero be n'amadini mu Burundi n'abaserukira amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike gufasha mw'icungera ry'amatora. Laurent Nsengiyumva yongeye kwibutsa abari ngaho ko abari mu gisagara cya Bujumbura be no mu zindi ntara botora inimero 8, ariko ku bari mu ntara ya Butanyerera ko bazotora ku Tugire igihugu, tugire ijambo, tugire iteka n'iterambere mu mugambwe ya ADR imvuga kuri. Mbere yuko nishura iki kibazo ca mbere, nagomba mbanze ndabereke ko iyo ngendo mwibaza ko twari kwifata idashoboka, kuko uwariko aradufasha yavuze yuko twohobazwa ibibazo bitatu, ubwo haca habazwa ibibazo bitanu, kandi murabona ko twashoboye kubyihanganira. Tugire igihugu, ico ni ikimenyetso c'uko ivyo mwibaza ko iki kibazo ca mbere, ati mbega ko ariko habaye uku gutotezwa, ivyo byarashitse hakaba ukwihorana mu mugambwe ya ADR imvuga kuri, nimwaba mwarakurikiranye neza imigabo n'imigambi yawo n'akarangamutima kawugize, harimo ubwa mbere kumanza guhindura ingendo ifatiye ku kuhindura ubwa mbere ingene abarundi biyumvira. Tuciyumvira ko ikosa ryokosorwa n'irindi, naho twaba turiko turipfuza gukura igihugu tukijana, kuko kwihora sinibaza ko ari umugambi, ahubwo kumenya uwakoze ikosa uburyo rishobora gukosorwa nico nibaza ko kiba gikomeye. Ni nayo ngendo ya demokrasi, ni navyo biranga abanywanyi b'umugambwe ADR imvuga kuri. Ati ko mbona mufise urwaruka rwinshi, ubwo kuba rwarateguwe, nibaza ko niki nza namaze kucishura, rwarateguwe cyane. Bavuze ko ari urwaruka rushasha rufise ivyiyumviro bishasha vya politike, ni ukuvuga urumva ko haba hariho icyagaragaye cyabonetse neza ko gikeneye guhinduka. Icyo nacyo nutagihindura uhereye hanze. Ugihindura uhereye indani mu banywanyi. N'ikimenyamenya mwavyumvise ko atakwihora kwahabaye, kuko kubabara ntivyerekanwa no kurira gusa, hari igihe bisabwa ko ugira n'ingendo yo kwihangana. Urwaruka rero rw'umugambwe ya ADR Imvugakuri, co kimwe n'abanywanyi bose b'umugambwe ya ADR Imvugakuri, naho bitwa intahamuka, ntibisigura kumva ko rukangana, oya, bisigura kudahinduka kw'ijambo no kudatenzura ku migabo n'imigambi. Iyo nayo niyo kubaka igihugu no kugiteza imbere. Muri ivyo hatabaye inyigisho, urumva ko ataha igihugu cova atanaho coja. Integuro ya mbere rero kwabaye ukumenyesha no kwigisha, birimwo mbere no gutegura urwo rwaruka, guhugura urundi rwaruka rugifise inyifato nk'iyo itabereye. Mwumvise yagiye irakorwa canke n'izindi ndongozi, kuko ukuri ni kuvugwa n'uwukuze, kuvugwa n'uwukuze. Nyandwi ati ibyo mwasabye igihe abo mwabisabye batobikora, nk'uko wari kongeramwo ati mbega igihe abo bobibwira nabone bokwica amatwi ntibabikore, hategekanijwe iki? Umugambwe utegura iki? Icishe igihugu ni ukumva ko haba ingere ku yindi, ukumva ko aka kabaye kishurwa nuko nawe ugize karya kaza kukumara umubabaro, mugabo gateye umubabaro wundi. Iyo ni ingendo mbi idakwiye kuranga Abarundi mu gihe tugezemo. Twarabiganiriye koko, n'ikimenyamenya ababa bafunzwe barafungurwa biciye hejuru. Ikibabaje ni ikihe? Naho nkoresheje imvugo twe tudakunda gukoresha, nuko abari mu burongozi twokwita bw'ibanze batabona ubutandukane bw'ivyiyumviro kari ingirakamaro mu iyubakwa ry'igihugu, bakarinda ko baza kubihabwa amategeko n'ababakurira. Ati ubwo none ntihoba harimwo itegeko rwihishwe? Niko nabonye bagombye kubibaza. Kubera ko rero Imana yaduhishije ibanga ryo kumenya ikiri mu mutima w'uwundi, twebwe duca twizera iyo bavuze ati ibyo ntibabireke, tukabona birapungutse, ko bobo niburiburi bo bataruhara bari babifisemo, canke ko boba babaye bwamire. Ivyo byose birashoboka. Mugabo ibiganiro hagati y'umugambwe ya ADR n'umugambwe uri ku butegetsi biraba kenshi gashoboka, ndetse no mu yindi migambwe. Turetse n'ivyo, ADR iranavugana n'abantu bose bafise uruhara mwiyubakwa no mwitunganywa ryiza ry'igihugu, haba no munsi no muri kazoza. Ni naco civugo c'umugambwe ADR Imvugakuri, kurekera abandi ubwigenge. Mwumvise ko mu ndamutso harimwo ngo tugire ijambo. Iyo utaganira n'abandi ntuba wabahaye uburenganzira bwo kugira ijambo. Ico gihe rero uba wamaze gutangura gukumira bimwe turiko turanka. Umugambwe ADR Imvugakuri, uburongozi bwawo wanashaka kuva ku nzego z'ibanze, twebwe ziraganira n'izindi nzego, naho ibiba biguma biba. Twibaza ko ari kwa kundi mu Burundi nyene Abarundi benshi batarumva ko intwaro rusange ikwiye kuba nkeza buntu, idakwiye kuba ryogora duhure. Ikibazo ca nyuma cyavuga ngo iyo mutotejwe, murambabarira ashobora kuba nasimbye ikibazo ca gatatu, cyavuga ibijyanye n'uko abo mwasabye, abo twasabye ibintu batobikora. Nacishuye icyo. Nibaza ko nta kibazo kitishuwe, ibibazo byose byabishuye. Kuri ico rero nagomba nk'umwizero abari hano n'Abarundi n'Abarundikazi, abanyepolitike bo mu butandukane bwose dufise, haba ab'imigambwe canke abigenga, ko mu mugambwe ADR Imvugakuri twebwe icipfuzo nyamukuru c'umugambwe ari naryo shingiro ari ukubaka igihugu, twisunze icivugo cacu tutiteze guhindura, kivuga ko haba ubwigenge ku Barundi bose, Hakaba ukuvukana, hakaba no guhana iteka, la liberté, la dignité et la fraternité, la fraternité et la dignité, kuko ibyo nibyo byonyine tubona ko bikenewe muri iki gihe igihugu cyugarijwe n'ibibazo bitandukanye, kugira Abarundi batahure, bamenye aho guhera kugira bashobore gushika ku mbona kazoza. Kenshi twumva nk'indirimbo cyangwa amasiroga, ariko zabwirizwa kuba iziri mu ntimatima zacu, tudafatiye ku mugambwe ubivuze cyangwa ku murongozi ubivuze, ariko dufatiye ko ari igihugu cyacu. Murakoze. Tugire igihugu, tugire ijambo.